dilai pen hanjang langso ada katawara long ihuma bas kacingko. Balipothar Inter Club Football Tournament kapatu keceng si semifinal kapatu along Dubajan FC atum pol trophy pen Dilaujan FC atum akan cepahai ponsi angdung kiti mate final angdeng kecepat itu. Karena ini beta thong nang milik thare rup sing tongdi. Ihum hojai pen Dimapur ka celenga bas kacing koi pen ajok bang trophy abang ku bang petum are mahu kesona. Kedamtang ni phai ke thomarni anarlo perfect krehni ra achitema pormalam dilai police station ke parlo HDP lekhe arong angden ihum hojai pen Dimapur ka celeng abas kacing koi pen ajok bang trophy abang ku bang petum are mahu kesona. Arengahu ke suatu mapantong sekot pen dilai dispensary lapen bukajan community health center along an ponsi selang pondo birta kerib dunong ahut an ke apran ke dama phai ke avelang posi pachini pon halapu bas kacha thabdon atum panel tum nesuben north isa pherang ke thengnu nangge thandona tengke bas ke paprap piglapen breadfield that ajok se bangso ka chingkoi long posi nang pachini dun an parta bas kerek abangku ademalong pen kadjoi puta birta reb dunong तो एक्सीडेंट केना केना होलो पाले सर बहि आसिलो आरो एकदम आवाज पालो डांग करिले आरो पिছত ब्रेक फेल कइसे ड्राइवर নাই आरो आमार माने एक्सीडेंट হল তো আমি তো পাছিছো জেনে তেনে জুতা ফাটিলো Bukajan pen bode sortero ne 7 notice Balipothar Inter Club Football Tournament ke patu keceng se semifinal ke patu along Dubajan FC atum gold trophy pen Dilaujan FC atum apan cepahai ponsi angdung ki timate final angdeng kecepat itu. Balipothar Sport Association pen ke patu pipon Balipothar Inter Club Football Tournament ke patu kedamtang ni phai ke thomarni semifinal ke patu pon along Dubajan FC lapen Dilaujan FC atum bongsi chipopon lo. Bangso along Dubajan FC atum final angdeng kecepali dun jiapan keceting penajok alang litum Dilaujan FC atum apan gold trophy thapsi cepahai pon pen angdung ki tiang deng cepali dun. Kepathu judat pen pupuat tematum ang bong pen bangsor ni kepathu ke theknai anong e mate man of the match anong e kelong abang papan ingwai pon Dubajan FC pen Siva Chhetri si bangso anong e chepalong pon lapen Mona Lisa Tisopia ahin pen si man of the match anong e pipa jerpon posi berta riptundong Bokojan pen bode sorteron ni 7 notice pinya berta pon sekang tonik lo kardo